C'est un large ruisseau qu'une digue barrait. Et dans une échancrure où le nénuphar pousse, tout près d'un vieux moulin à la toiture hausse, c'est le tronc d'un vieux châne où le bac s'amarrait. Attardé trop longtemps, un couple reparaît par-delà le labour, sur les sentiers de mousse, dans le dernier rayon d'une lumière douce. Plus loin et tout au fond, c'est un coin de forêt. C'est ainsi que la toile est rêvée. Le peintre du sourire à son œuvre achevée et ressentir l'orgueil de l'athlète vainqueur. Mais Dieu seul peut donner à la fleur son arôme, au ruisseau son murmure, à la forêt son dôme, au sillon les épis et la tendresse au cœur. Le lac Beauport. Le roc vers toi descend comme un sombre escalier. Et sur tes bords, l'oiseau gazouille, le bois fleure. Ne te réveille pas quand une aile t'effleure, quand une barque passe au champ du batelier. Dors sur les blancs cailloux qui te font un collier. Mais si le vent allait te fouetter tout à l'heure, viens jusqu'à mes pieds, comme un ami qui pleure. Avec les malheureux, moi, je suis familier. Tout entier, je te vois de mon rustique siège, et je sais qu'il n'est point, ô lac, de traître piège, sous l'éclat de ton voile et sous tes plis épais. Que l'orage du ciel t'agite ou t'éclabousse, se ressemble au juste, et jamais la secousse n'a de tes profondeurs troublé la longue paix. Chute Montmorency. Du haut de la falaise, alerte, elle bondit et jette son écume aux vagues du grand fleuve. Que le ciel soit d'azur, que le nuage pleuve, elle est une avalanche où le ciel resplendit. Sa menace épouvante et son râle étourdi, que de siècles ont vu sa beauté toujours neuve. C'est l'urne qu'un titan, pour que nul ne s'abreuve, dans une heure de rage, autrefois répondit. Et les eaux que les bois ombrageaient de leurs palmes, ou qu'azure le ciel, murmurant au calme, sans jamais s'arrêter, vont gouffre béant. Elles tombent jetant des clameurs de colère. Nos voluptés d'Éden, nos tourments de galère, ainsi tombent toujours au gouffre du néant. Soleil couchant, le soir coupe l'azur d'une livide strie. La voile s'est fermée au vent qui la gonflait. La campagne tranquille, où s'attarde un reflet d'ombre et de lueur semble toute pétrie. Les champs meuglent, les bois chantent, la cloche prie. Un nid vient de jeter des trilles de sifflets. La
fleuve qui s'endort grande comme un soufflet. Le fardeau va tomber de l'épaule meurtrie. Comme un voile de neige, au fond du vallon noir, une vapeur s'étend sur le toit du manoir. Avec le jour qui fuit, plus d'un rêve s'écroule. Mais voici qu'inondé de feux éblouissants, un sommet orgueilleux où le nuage roule, paraît comme un autel d'où s'élève l'encens.